pealt poolt ja otsaskinni pealt poolt. Pealt poolt. Ei, hoolikult pealt poolt. Käsi. Ei, sõrmed keera teisele poole. Just, ja otsa poolt või kinni. Otsa poolt. Võta otsaskinni. Võt. Ärme kustusti käest kätte anna, paneme maha ja järgmine võtab maast. Oh, okei. Okay. Sõrmed on teised. Võt nii, super. Ei oleks nii, aga tule. Tule käest. Ei, see on otsus. Võta järgmine pulber. Ardo pole tähe. Ardo. Järgmine, kellel on. Võta järgmine pulber. See on pulber. See on. Vaimus läks. See samane on pulber. Rutu. Meid on mõlema. Rutu maa ka. Sõrmed jälle. Sõrmed. Teisele poole. Sõrmed. Super.